Bhender ongghu la, Kal. Sesudah kesulitan itu ada kemudahan. Ya, buktèna ko' èberri' pèssè. Kèng kodhu ngastètè ko' marèna rè. Bâh. Aro bânnè sè mokol Ustad Jalur rowa. Mala surbanan satèya. Pola kèng la insaf. Ustad bânnè berri' pèssè 5.000. Pèssè mellè obat. Mellè obat apa? Ini obat Rexin iki. La sepèda ya rosak. Bhender, setelah kesulitan bhâkal bâdâ kemudahan. Jhâ' nya'-bânnya' aserro. Sokkorè ghâllu sè la bâdâ. Mungkin arèya petunjuk dâri Allah.